พระบรมฉายาลักษณ์ ขอเรียนเชิญครับ ขอให้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ Iminā sakkārena dhammaṃ pūjema. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjema. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca buddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṭā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipā Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmeraṃ visodhaye. สามจบนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṇḍulāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa sādhu no bhante bhikkhusaṅgho ni saparivārāni sukhāya ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับข้าวสาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ นะ แล้วก็จะได้เจริญบทสวดมนต์ไปพร้อมๆ กับช่วงที่ให้พรในช่วงนี้นะ Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Jantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivāti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Atthi uṇhissavi jayo dhammo lokanuttaro, sabbasattahito atthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanissī. Cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṅkhāto dhammānaṃ vicayo viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samanuppekkhabojjhaṅgā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Na sadā so